Benim adım Emrah. Benim adım Ayar. Aku ağızdan yeri көзден. Benim adım İkina. Mектеп білім бесігі. Benim adım Umar. Отандастық. Adım Tanzira. Туған жері болмас, туған ие болмас. Мен adım Giyar. Қысы алмайды. Benim adım Arimыза. Ағас тәмініммен мықты, адам достықмен мықты. Benim adım Azizim. Asadan ақылы. Benim adım Аяла. Ақыл базардан сатылмайды. Benim adım Медина. Мектеп білім бесігі. Benim adım Ayvatты. Алып анадан doğады. Benim adım Aysizim. Adamın boyu емес, ойы өсіреді. Benim adım Бекзат. Білім басы Бенет, соңы Зенет. Benim adım Ali. Алтынды алма, білімді ал. Benim adım Лала. Зерек бала еттегі. Benim adım Дилья. Дос базарым, жолдас базарым. Benim adım Тұрсынбек. Тазалық салық кепірі. Benim adım İsmail. İman değil, ışık değil.